Obeire n'abamenyi be county ya Kisii asenga kiama ya namabe. Okonyire asokonyara kwae wigete. Oegereire bari baunereirie na kugikiria mabe. Osirire ebiyewe binge. Tari onde ngokwanera Samuel Okemwa. Nabono abantu mbaegenete buna chinga kichiae cyokobara na kubatenenera cyeikire. Nerebuyeka omuntu baraigene asoborai. Asetaro yae yokumera abantu kerengaki nigaberega kuburigwa na gosegetwa kurigyo borai. Kurua nyomba boigo abaibori bahe baitabire akorera abantu ba Kisii County emeremu. Boigo abantu bonsi baitaberanire. Aunchureri enchera ebinto bigokorwa na boigo enchera ebinto bire boniga. Kurua chibara chimbe chitarigoeteka gochia kwagacha chipara chire omwenyenyo. Chichiro chingia sabantu bagokorera obonchoreria amagacha mayae chisukuru na boigo chinyagitari. Boigo naegerere county ya Kisii wengeri saine kwekinia ekiagera abantu be county ya Kisii nigo barasenkoro yae kerarituko na boigo kerensa abaiga bamoire Samuel Okemwa okoboko kubara ase senate nae boigo naboko begati y'abantu baria bakwaregania ogochaka kubura ibwo bosera amagenderero nobogimo buya ase county ya Kisii. Obochorio bo ninche engaki yobochorio yo. Engaki yobochorio bo ninche nae na Samuel Okemwa.